Mi people, mi haffi tek dis to social media. Mi man a scruff. A who yuh a call scruff? Yuh cyaan tell people dat. Yuh need fi go find a job. A dat mi a tell yuh, else yuh haffi move out. Yuh cyaan do dem something deh. Don't do dat, man. So wi couldn't tek dis into private place go talk. And yuh haffi come spread dis inna public. Tek wah inna public? Really, girl? Mi nah hide nothing. Mi need di world fi know wah a gwaan, cause a whole heap a time mi and yuh talk bout dis and di problem still keep a occurring. Memba mi tell yuh dat, bwoy, yuh better get yuh act together, cause see di door deh, it open and it a wait pon yuh. Really and truly, a so yuh a deal wid man. How yuh think mi feel fi know seh yuh a man a yard and yuh nah do nothing? Eh? And yuh want mi fi mind yuh? Mek mi tell yuh something. A new generation wi inna, yuh know. Dem deh days deh done wid. Woman, listen to mi nuh, man. Mi will lef yuh, yuh know. Mi will lef yuh. A dat mi a try mek yuh know. And mi nuh care wah yuh want fi seh. Yuh need fi live up to yuh act as a man. A dat mi a try tell yuh.